Abanyanyimbo ime ya Busongo babekire byara aborokiwa 5 na 3 kurwa kisukuru ibere abwokonya bachakire emirobelio eyekagire yo kwarigania omuyega obwokoria litunda lya Adam na Hawa batatu egati yabo kurwa sukuru y'abanyaruka ya Nduru amona bamura bande 5 kurwa sukuru y'abamura ya St Joseph's Inyabigena ekolengana n'abanyanyimbo aborokiwa bwo konya bakomboire enyomba ime yo mucyo Busongo hase babekeretwe ebyara abanyanyimbo nigo banyorete oroboti buna aboroki wabo nigo besiekerete ase nyomba yo gukomboa ime yo mutawo mwembe na magaya maborio amatindi bagate babuna mbono bagoche wikaransa amatemu abo amanene AKCC omo komanda b'abanyanyimbo kurwase county enke ya Kisii yagati nigo atebire abaliki bamangana buna aboroki wabo mbapimetwe imenya gitari enene ya KTRH kolende amachibu agatababuna konya mbara samunyora itunda lile lyonsi sensemo yabo aboroki wabo nigo batebetie abanyanyimbo buna eganga yabo enene nigo yarenge korosya endagera balie begoke nyuma bataratikana gocha chinga cyabo abayibori baboroki wabo nigo bakeretwa kisimi na bagacha koboya kurwa segetaseni k'abanyanyimbo gya Kisii yagati.